Баһылай Атласов бу манна Амма эбэ кытылыгар дьаам кэрэ сиригэр үс А диэн саҥа бырайыакка ылсан баһааскыттан үлэтин үгэнигэр сылдьар. Билигин биһиги бу баараҕай толкуй сорҕотугар Алексей Кулаковскай түһүлгэтигэр киирэн турабыт. Миигиттэн уҥа диэки, ол диэки Аар Муус резиденцията тутуллуоҕа, итиэннэ хаҥас өттүбэр аквапарка үлэлиэҕэ. Кулаковскай түһүлгэтэ ааспыт уонна билиҥҥи олоҕу ситимнээн көрдөрүөҕэ. Үс сэргэни ситэрэн биэриэхтээх табык уонна күпсүүр бу кэмҥэ оҥоһулла сылдьаллар. Маны тэҥэ аар баҕах, ураһа, балаҕан тутуллуохтара. Түһүлгэ ортотугар алаас тыынын биэрэр күөлү үөскэтиэхтэрэ. Кэлбит ыалдьыт ардах аннынан ааһан түһүлгэ биир аҥарыгар киириэҕэ. Алгыс түһүлгэтиттэн уонна бу сахалыы уһаайбаттан ыраастананнар цивилизация киириэхтээхтэр эбитэ. Цивилизация диэн улаата буоллаҕына аныгы ас-үөл, музыка, тойоннун маны сочуордар иннэ тойдо сыана, үҥкүү, ити концерт, көр-күлүү. Билигин хайта биһиги дьон хайта олороллорун курдук көрдөрүөхтээхпит. Баһылай Николаевич баччаҕа диэри маннык баайдык хатаҕаламмыт бастыҥ сиргэ үлэлии иликпин диир. Онон айылҕа анаан айбыт бу мааны сирин Эбэ ыраас уутун хайа сирэйин хото туһанар баҕалаах. Бу көстөр хонууга кыһын өрүстэн уу бырахтаран, халыҥ хаар хайаны сүүнэ муус логлуну үрдэтэн таһаарыаҕа. Ол хайа буоллаҕына, били ол аар муус оҕус тугун, уоҕун тымныыны көрдөрөр улахан оҕус чэ сүүрбэ миэтэрэлээх курдук төбөнү оҥоруохха сөп холобура. Ол төбөнү оҥорон баран ону отунан билэн бүттэххинэ ыһыахха ылы таах турар эбит. Баһылай Атласов нэһилиэк көмөтүнэн өрүс кытылын саба үүммүт талахтан ыраастаабыт, сирин кэҥэппит, километр усталаах уу ситимин тардан тэйиччи сытар күөлтэн кэлэр күрүлгэн оҥорбут фонтан олоҕун бэлэмнээбит. Таиланд диэн хымыйа диэн оҥоруохха наада эптэ. Бэйэбит дойдубут үчүгэй диэн эптэ. Уонна кинилэри манна хото аҕалыахпын наада. Ол иһин кинилэргэ манна условия тэрийэр аэропорпут диэн аһыллыан наада диэн эптэ. Тону манна администрацияны кытта сүбэ сүбэлэһэ ыйдыбыт уонна улуус администрацията икки илиитинэн өйүүр, субуонньукунан эмиэ көмөлөһөр. Онон впервые бу элбэхтэ үлэлээтим даҕаны маннык көмөлөһөр оройуону хаҥа буллум. Үөрэ-көтө өйдүүбүн. Сарсыарда түөрт чаастан түбүгүрэр үлэни өрө туппут Баһылай Атласов бу курдук сөҕүмэр толкуйун эһиил сайын олоххо киллэрэ дьүккүөрдээх айа-тута сылдьар. Күн киэһээҥҥи тыгыытыгар хайа сирэйигэр Өксөкүлээх өрүһү өҥөйөн олорор мэтириэтэ ойууланан тахсарын уус үтүө бэлиэнэн ааҕар. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.